De acuerdo con pronósticos del INSIBUME, la lluvia se incrementará de forma gradual a partir de este domingo 20 de agosto en el territorio nacional. Estas condiciones están asociadas al paso de una onda del este e inestabilidad en el Océano Pacífico. Las precipitaciones pluviales previstas pueden generar crecidas de ríos, daños en la red vial, lahares en la cadena volcánica y derrumbes. Ante cualquier emergencia, las entidades de prevención hacen el llamado a la población para estar atentas y acudir a los cuerpos de socorro. Diario de Centroamérica.